Live Report! Malagip nga na pinturaan ti underpass ti Gilbert Bridge iti syudad ti Lawag, iti napalabas nga bulan. Adu tinaluksaw gaputa na pukaw day didaan nga ladawan ni Finding Nemo nga iso ti mural painting sakbay kaday di pa nakapintana. Nga medical man ket nagbiag manen dagiti mural painting nga dati baba ti rangtay ti Lawag. Uray man madinagsubli ni Nemo ket nasukatan met tinapintas ken makaliwliwa pan nakapinta nga mangipakita ti kabibiyag ti Lawagenyo. Naikan da ito iti baro nga buya dagiti motorista. Da ito ket mangipakita ti kinalaing ti partuat ken kinartistik dagiti Lawagenyo iti benneg ti disenyo ken panangiladawan. Nagbalin manen da ito'y anayon nga panangawis ti buya ti syudad nang nangruna iti nasauwa paset ti syudad amay isa kadagiti kang runaan na pagdadaliasatan dagiti motorista ken tattao. Nagtitinulungan da ito'y dagiti local artist nga indauluan ni Miss Jean Felipe ay iso natin ang disenyo iti mural. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak RMN.